Salom, mejuah-juah man banta kerina senina Moria, si ringan i bas rumah, bage pe kita kerina si jenda. Mejuah-juah isapa kami kam i bas wari enda. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab i bas kesempaten enda enggo ka kami ibereken i bas Moria Pilipi nari lako ngisi acara PA live streaming i bas minggu enda. Bahan PA-nta emkap ibuat i bas Jakup 2 ayat 14 seh 17. Temana emkap kiniteken ras perbahanen sendalanen. Tujunna emkap gelah Moria ngidah maka kiniteken la arah perbahanen, e me kiniteken si mate. Nuduhken kiniteken arah perbahanen. Bagi biasana man bandu, nyonya rumah, emkap Nora Pendeta Guru Singa, enggo banci imulaindu. Bujur. Salom man banta kerina Moria, mejuah-juah i bas wari enda, janah salom nandangi Moria si i rumah, Moria si ikelengi kami. Meriah ukurta erdandanken i bas waktu enda, lit kesempaten nandangi kita kerina Moria guna erlajar tentang Kata Dibata. Guna menai acara PA-nta enda, mari ras kita rende Kitab Ende-enden 182. Gundari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si isembah kami arah Kristus Yesus, ngataken bujur kami nandangi Kam, Tuhan, sebab igejap kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. O Tuhan, i bas PA Moria kami enda, aminna gia kami berbeda tempat sada ras si debanna, kami i bas rumahNdu si badia enda, bage pe teman-teman Moria kami si deban i bas rumahna sekalak-sekalak. Tapi tek kami nandangi Kam, maka Kam kap si persadaken kami i bas kiniteken, janah ipakeken kami waktu enda guna erlajar tentang KataNdu, Bapa. Kam si mbereken fikiren jernih nandangi kami sekalak-sekalak, gelah ngasup kami ngantusi KataNdu si akan ipelajari kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Seh kita ku bas ngoge Pustaka Si Badia, si man ogen ibuat i bas Jakup 2 ayat 14 seh 17. Jakup 2 ayat 14 seh 17. Ibacaken kami. O senina-seninangku, kai gunana ikataken kalak, "Tek aku man Dibata," adi labo teridah arah perbahanenna? Banci kin kinitekenna e nelamatken ia? Umpamana, lit seninanta ntah turangta si sada kiniteken, si la lit uisna dingen la lit nakanna. Kai gunana ikatakenndu man bana, "Mejuah-juah, pake pakenndu, gelah ola kam bergehen, besuri man man," adi labo iberekenndu keperlun geluhna? Bage me pe kerna kiniteken. Adi kiniteken labo sue rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Tema seh man banta i bas wari enda, kiniteken ras perbahanen sendalanen. Tujun, gelah Moria ngidah maka kiniteken la arah perbahanen e me kiniteken si mate. Nuduhken kiniteken arah perbahanen. Moria si ikelengi Tuhan, wari enda kita erlajar tentang kiniteken ras perbahanen harus sendalanen. Ternyata adi kita ngatakenca aku tek man Dibata tanpa bukti, e mate nina si tertulis i bas bimbingenta. Jadi, kai kal dage tandana adi kita ikataken kalak si tek? Tanda kalak si tek i bas kegeluhen, ia nuduhken kepatuhen man Kristus, alu ngelakoken si isuruhna, nina Dibata, ntah pe Kristus, janah ngusih perbahanenna. Perbahanenna e ngusih perbahanen Kristus. Jadi, kai kin nge ndia perintah-perintah ntah pe perbahanen Tuhan Yesus si harus siusih? E pe harus ka nge siksiki alu mbages. Misalna, lit kap perkataan Tuhan Yesus nina bagenda, "Maafkenlah musuhndu," nina. Janah arah perkataan Tuhan Yesus enda, adi Tuhan Yesus enggo ibahanna contohna ntah pe enggo membuktiken diri, makana ia tuhu-tuhu ngelakoken si bagi katakenna. Yesus e lemah lembut, la erbalas kejahaten alu kejahaten. Berarti Tuhan Yesus enggo ngelakoken ntah pe Tuhan Yesus adalah pemaaf. Jadi, uga ka kita, uga ka kita enggo nge silakoken perkataan Yesus e? Maun kap musuh utamanta emkap orang yang paling dekat dengan kita. Ise kin orang yang paling dekat dengan kita, misalna perbulangenta. Maun perbulangenta la mampu kita memaafken ia. Jadi erdandanken la kita ngasup memaafken ia, timbul me perasaan ingin membalas bage. Misalna isakiti perbulangenta ita. Jadi lit i bas ukur si mbagesna, "Eh, kam pe beluh bage, aku pe kuban ka ateta bage." Jadi sibalas ia. Jadi enggo lit i bas jabu perbulangen menyakiti, ndehara pe menyakiti. Akhirna terjadi me perang dingin. Berarti adi bage, kata tema ndai la seh, kiniteken ras perbahanen sendalanen nina. Tuhan Yesus memerintahkan untuk memaafkan. Sementara perbulangenta sendiri si paling dekat la kita ngasup memaafkan. Berarti kinitekenta e mate. Janah deba nari kai ka si penuruh Tuhan Yesus, ntah pe perkataan Tuhan Yesus si harus siikutken kita. Misalna, "Ula keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu," nina. Adi Tuhan Yesus enggo ibuktikenna, memang Tuhan Yesus nampati i bas kegeluhenna. Jadi, kita pe harus ka bage. Enda amat terkait ras situasi corona jaman si genduari, situasi corona si sangana kal sialami kita. Jadi, marilah, Moria si ikelengi Tuhan, erlajar kita ngenen sekelilingta. Sebab adi i bas berita nina, kita seh ku bas jaman resesi, la hanya resesi i bas negaranta, tapi resesi dunia. E makana kami menghimbau Belilah yang butuh. Ola kita hanya mengukurken diri sendiri. Beranilah berbagi. Adi lit lebih i bas kita, tapi dikune kurang ka i bas kita, berani ka kita menerima. Jadi, di lebih berani berbagi, di kurang berani ka menerima. Jadi, situasi corona erbahanca kita diuji, diuji tentang kesetianta nandangi Dibata untuk melakuken, memperdiateken teman. Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu nina Tuhan, mari siikutken, gelahna ola kinitekenta mate. Guna nutup penggejapen, mari ras kita rende Kitab Ende-enden 296 ayat 1 ras ayat 3. Bujur man bandu nyonya rumah si enggo tangkas ndai turikenndu kerna kiniteken ras perbahanen sendalanen. Gundari bagi si biasana man bandu sekalak Moria nuriken penggejapenndu, si enda iwakili diaken kami Nande Gelin. Bujur i bas kesempaten enda, aku pe kuturiken sitik penggejapenku. I jenda, banci sibuka lebe Roma 10 ayat 17. Banci sibuka Roma 10 ayat 17. Dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kerna kata Kristus. I jenda nina, kiniteken rehna i bas kita megiken kata Dibata nari. Tapi kata Dibata e adi sibegiken saja ngenca, la sidalanken kai gunana. I jenda ndai i bas Roma ikatakenna. Tapi adi kiniteken e la sidalanken, la lit gunana. Bagi pe ndai bas ogenta, adi kiniteken e la sendalanen ras perbahanen, mate kap nina. I jenda pe, adi kata Dibata e kinitekenta la sidalanken, la lit gunana. Adi kiniteken enda labo sekedar ipahami, adi kiniteken enda pe harus ipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Misalnalah bas lingkungen rumahta saja, la pedauh-dauh lebe si buat i lingkungen rumahta. Misalna bersosialisasi bas RT-ta. Adina bas RT-ta pe kin la iarapken kalak kita suruh, pangen kak kalak kita la je. Kai nge kak ndu ertina kinitekenta ndai. Jadi misalna bagi aku rusur tetangga, asa lawes aku ndarat ban lewati rumahna, sungkunina aku, "Mau ke mana, Kak?" nina. ke gereja," ningku. Ce, pagina ka, "Mau ke mana, Kak?" nina. "Ada kegiatan di gereja," ningku. Ape kam ope lenga corona, mulai adi hari Senin pe enggo kita ngapuli, adi lit ngapuli, Selasa pe kita ngapuli, Rabu kita PJJ, Jumat enggo ka kita Moria. Jadi bagin, "Kakak ini setiap hari ke gereja," nina bangku. "Ada keperluan ke gereja setiap hari," nina. "Iya, kami ibadah." Ibadahnya itu bukan melulu ini ada penghiburan tuh orang meninggal, enda, enda, ningku. Misalnalah kita bas tetangganta, ningku, adina pengeranata kin pe jadi pandangen kalak rusur, kai nge gunana kita erkiniteken? Sikataken kita kalak Kristen, tapi labo lit ertina man tetanggata saja pe. Pangen kakna kita la je asangken je. E maka memang enda kiniteken ras perbahanen harus sesuai nina, harus sidalanken sesuai ras kinitekenta. Ngatakenca memang gampang, tapi dalam prakteknya memang susah. Tapi memang arah iajuk kita, arah wari si sendah, kita isuruh bahwa kita memang menunjukkan kita seorang Kristen, apalagi kita minoritas, hendaknyalah, selagi kita mampu, apa yang ada di RT kita saja yang tidak usah jauh-jauh dulu, kita ikut ambil bagian kalau memang sangat diperlukan. Misalnya bergotong royong dibikin hari Minggu, ternyata kita tidak bisa hari Minggu. Tidak ada salahnya kita bantu konsumsi. Ini dari aku. Nah, jadi kita pe ernanam man kalak si deban. Iarapkenna, "Ih, ayolah kakak itu nggak bisa ini. Kita minta uang snack aja," misalna, la pe pindona sibereken. E me ernanam kang man kalak si deban. E maka kiniteken ndai, ula ngerana saja nina, payo, harus sedalan ras kinitekenta. Tapi bagi kataku ndai, ngatakenca memang gampang, tapi ndalankenca sulit. Tapi i bas wari si sendah, kita pe erpala-pala, gelah banci kinitekenta banci sendalanen ras perbahanenta. Bujur. Bujur man bandu, Senina Moria si enggo nuriken penggejapen, ope denga siserahken man pendeta, mari sibuka kitab ende-endenta nomor 227 ayat 1 ras ayat 3. Ya, jadi mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria si nikelengi Tuhan, Shalom. Ya, jadi terpuji Tuhan, meriah ukurta dalam nuansa masa COVID-19, tetap denga kita banci ngorati kata Dibata, ras renungenta i bas wari enda sangat menyentuh kita untuk ncidahken kinitekenta i bas sikap nggeluh. Temanta kiniteken ras perbahanen sedalanen. Si ikutip i bas kitab Jakup pasal 2 ayat 14 seh 17. Mehuli kuakap adina banci kari sioge i bas rumahta masing-masing ngolihi full satu perikop. I je kari banci jelas sieteh dengan contoh-contoh si isertaken oleh Jakobus, tasa pe Jakup i jenda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, saling melengkapi ya. Aku mengatakan bahwa teologia Paulus saling melengkapi dengan teologia Jakup. Teologia Paulus mengatakan bahwa kita iselamatken erkiteken kiniteken. Jadi Jakup pe kari singgungna sedih. Singgungna terkait dengan kiniteken si menyelamatken. Cuma ikataken i jenda bahwa Jakup ngatakensa kiniteken la banci kosong. Kiniteken harus teridah i bas perbahanen. Kiniteken si rikut ras perbahanen e nge si menyelamatken. Labo kiniteken si hanya sebatas ungkapen kata-kata, sebatas status. Adina kita sebagai umat Kristiani, sebatas status Kristen ras sikataken dengan ungkapen kata-kata, "Aku tek man Tuhan Jesus," tetapi tanpa perbahanen, e kiniteken si kosong. Bage me nina Jakup man banta i bas wari si sendah enda. Iibaratken Jakup i bas renungenta i bas wari si sendah, uga kin kiniteken si arus ikut ras perbahanen e, tentuna kinitekenta man Tuhan Yesus mempengaruhi sikap hidupta. Mempengaruhi sikap hidupta. Kinitekenta man Tuhan Yesus enda justru erbahanca kita lebih banyak melakukan tindakan kasih. Contoh ndai si ikataken Jakup i bas piga-piga teks, i bas teksta enda, kataken, lit temanndu si la lit uisna nina. Katakenndu, "Pake uisndu gelahna ula mbergeh," nindu. Tapi la lit berekenndu bana uis, bage me nina Jakup enda, e kiniteken si kosong. Seri halna ras selamat makan ninta, la lit man pangan. Begitu. Berarti ma labo lit kai pe ertina. Nah, selamat makan untuk kita semua ningen. Tetapi la lit kai pe si man pangan i je. E ertina ungkapan kata-kata yang kosong. Jadi kadang-kadang aku tersentuh ka nge i bas hal si bagenda. Jadi tempa-tempa turut berduka cita ninta labo situngkirken, labo kuakap lit ertina. Bage me nina Jakup ya. Nina Jakup, itu ungkapan yang kosong begitu, nina Jakup i jenda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, maka kiniteken yang menyelamatkan, e me kiniteken si sue ras perbahanen. Contohna e me Abraham. Abraham ia cidahkenna kinitekenna menanti si Ishak. Menanti Ishak pada usia 100 tahun. Ma bage, setia ia man Tuhan sambil menanti ketubuhen si Ishak. Puji Tuhan, lahir si Ishak, e maka reh nina Dibata, "Endesken ka man bangku anakndu enda," nina. Bentuk kiniteken si Abraham, iendeskenna ka Ishak man Dibata. Engkai maka bage? Wong 100 tahun pun aku menanti Ishak kok bisa Tuhan kasih. Enda nina pindo Tuhan ka, tentuna lebih asa Ishak banci berekenna, bage me kinitekenna, bage. Jadi, enda me kiniteken si berisi. Enda me kiniteken si rikut ras perbahanen. Jadi, contoh i bas kitab Jakup enda ibahanna Abraham. Jadi benar-benar ia menghidupi kinitekenna nggeluh. E maka adina aku kukutip kata Heber. Kata Heber 11 ayat 1 jadi referensi kita i bas kitab, i bas renungenta, i bas wari si sendah, terkait ras kai si ilakoken Abraham. Kuogeken man banta nina bagenda, Heber 11 ayat 1. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la iidah. Bage. enda ikataken i bas wari si sendah enda. Jadi, tek nandangi kai si iarapken kita ras kai si langa denga idah. Abraham pe bage, langa denga hadir, langa denga lahir si Isak pe, tek ia bahwa Tuhan pasti akan memberi anak ntah pe kesusuren nandangi Abraham. Bage pe, persembahken anakndu e nina ka, persembahkenna ka. Persembahkenna ka, sebab tek ka kal Abraham bahwa lebih dari Isak pe banci ibereken Dibata nandangi ia. Toh akhirnya Tuhan menggantikan domba menjadi korban persembahan untuk Isak. Jadi hati-hati perpulungen si nikelengi Tuhan. Adina kuoge piga-piga referensi katakenna bahwa kiniteken yang kosong sama dengan kiniteken iblis. Iblis pe tek nandangi Tuhan, ma bage? Akuina Tuhan. Tetapi adi labo sicidahken kinitekenta arah perbahanenta, kinitekenta seri ras iblis. Dia di mulut dia percaya sama Tuhan, tehna kuasa Dibata, tapi la dalankenna. E makana nina kinitekenta hanya sebatas embel-embel, hanya sebatas ungkapan cakap enca, berarti kinitekenta sama dengan kiniteken si iblis. Bage me ikataken man banta. Dua ndai si ngerana nyonya rumah ndai ngatakenca, bentuk kinitekenta, silakan cidahken i bas sikap hidup bersama keluarga. Adina Nora ndai katakenna yang paling dekat ke lebe, nandangi suami nina bage kin. Adina kakak ndai enggo lebih luas, di satu RT. Rembang aku nderbine ka kal ikut ronda. Jadi ikut. Jadi kita ronda di RT 10, masuk jam 11, keluar jam 4 pagi. Jadi kita ikut rutin setiap 16 hari sekali kita ikut ronda bas RT. Bage maksud kakak ndai bahwa kita banci ncidahken sikap hidup kita la saja ngenca di dalam lingkungan rumah tangga, tetapi la saja ngenca di dalam lingkungan gereja, tetapi ras ise pe banci sicidahken kinitekenta. Jadi enda ia, Moria si nikelengi Tuhan. Adina rikutken pengakun kiniteken, lit telu pasal pengakun kinitekenta. Pasal si pemena, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Adina tuhu-tuhu berisi kinitekenta e, jadi adina ninta tek aku man Dibata si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, enda ngatakenca bahwa kita sedang menolak dibata-dibata yang lain. Kita sedang menolak bahwa doni enda labo nini tiganta erbahansa. Makana hal-hal si mitos-mitos itu kita tolak. Si peduaken tek man Yesus Kristus sebagai Juru Selamat, ma bage i bas kinitekenta, aku tek man Tuhan Yesus Kristus, AnakNa si tonggal dan sebagainya, adina enggo bage, lanai ka lit si deban. Lanai ka lit si deban pengarapenta. Lanai ka lit si deban si mengkuasai pola pikir kita. Juru Selamat itu Yesus Kristus bage ia. Si peteluken pe, aku tek man Kesah Si Badia. Enda pasal si peteluken, si mpersadaken kerina kalak si erkiniteken i japa pe. Alu bage, kita saling menghargai. Menghargai setiap orang percaya, si katakenna ia kalak Kristen, erkite-kiteken si akuken kiniteken pasal 3 bahwa aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, e maka kita menghargai persekutuan orang yang lain, dalam tanda kutip, si menjadi orang Kristen. Jadi, enda ia, Moria si nikelengi Tuhan. Adina Moria pusat, i bas materi renungenta i bas wari si sendah enda, ngarapken kal man banta segelahna, ya, bentuk-bentuk si katakenna, ninta kita kalak erkiniteken, sicidahken kalah tutus kita ku gereja, tutus kita ertoto, tutus kita rende. Tapi ada ningku, lebih asa si itu, cidahken bentuk pengenalenta tentang Tuhan e arah perbahanenta i bas kehidupenta sehari-hari. Belum tentu orang yang berdoa itu banci ncidahken biak-biak Tuhan Yesus i tengah-tengah kehidupenta. Tapi ateku ngatakenca, marilah nilai-nilai kekristenen enda banci icidahken i jem bentuk kinitekenta tanpa kita erbelas bahwa aku kalak erkiniteken. Jadi endam tujun i bas wari si sendah, si peduaken, gelah Moria nuduhken kiniteken arah perbahanen enggo ndai. Jadi, bagem kuakap Moria si nikelengi Tuhan, mari siisi kinitekenta dengan sikap hidupta melalui karakter Tuhan Yesus, salah satunya kekelengen, kesetiaan, bage pe biak saber ras sebagainya. Jadi, enda banci itambahi kami i bas renungenta i bas wari si sendah, kiniteken ras perbahanen nge erbahanca kita selamat. Tetapi adi kiniteken la rikut ras perbahanen, e seri ras kiniteken si kosong, seri ras kiniteken si iblis, la banci kita selamat erkiteken si e. Jadi enda kuakap si banci ituriken kami. Bujur. Bujur man bandu pendeta kami si enggo nuriken kerina tentang temanta i bas karaben enda, emkap kiniteken ras perbahanen sendalanen. Gundari sibuka kita ende-endenta, si rende kita nomor 302 ayat 1, janah sidalanken persembahenta. Marilah ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan, sada kesempaten banci kami ngorati katandu ras i bas wari enda. Idat kami sura-surandu bahwa pengakun kami kerna Tuhan enda tetap teridah i bas perbahanen kami, i bas renungen kami i bas wari enda. Abraham jadi teladan man kami, uga ia nggeluh i bas kiniteken. Maka kinitekenna pe tetap teridah i bas perbahanenna, i bas kesetian nandangi Tuhan, bage pe i bas erpengendes nandangi Tuhan. Bage me iajarindu Moria se-GBKP i bas minggu enda pe, lako banci ncidahken kiniteken i bas kerina perbahanen. Kam Dibata si Mada Kuasa, ras idalanken kami memposisikan Tuhan si Mada Kuasa i bas kegeluhen kami. Ajari kal kami kerina, Bapa, si enggo ndengkehken katandu enda, lako banci erpala-pala ncidahken biak si mehuli arah perbahanen kami, tanda kami erkiniteken man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami Moria perpulungen jabu-jabu sektor Filipi si enggo ipakeken Kam memfasilitasi kami i bas PA minggu enda, tambah tetap gegehna i bas ncidahken kiniteken i tengah kegeluhen, tambah kesehatan, tambah kiniersadan, bage pe tetap banci ipakeken Kam Moria Filipi jadi contoh, jadi teladan i tengah-tengah gerejandu. O Tuhan Dibata, nandangi kerina Moria bas runggun Jambi, bahkan se-GBKP i japa pe ringan, jaga kawali Kam, ajari kerina Moria-Moria GBKP banci menjadi pelopor-pelopor pelaku firman Tuhan, seh maka arah perbahanen-perbahanen anak-anakndu enda itandai jelma si nterem kerna kuasandu si mbelin. Bagem pengarapen kami. Ajarindu pe Moria runggun lako banci mengkoordinir pelaksanaan pembinaan-pembinaan nandangi Moria, secara khusus bas runggun Jambi i bas masa-masa COVID-19 enda pe, segelahna tetap ertedeh ate anak-anakndu Moria i bas ngorati kata Tuhan. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe teman-teman kami, anak-anakndu si bas paksa enda dalam proses pemulihen kesehatan. Kataken kami bujur i bas kuasaNdu. Kekelengen kami, kemakenndu, Pertua Bapak Alex Kacaribu, Pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami naras Pertua Nande Krisanti, enggo banci mulih i bas rumah sakit nari genduari proses pemulihen i rumah, enda piendesken kami kerina man bandu, segelahna semakin sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami enda. Radu keras teman-teman kami, Bapak Oke Ginting, Bapak Geral Tarigan, Bapak Melinka Sembiring, Bapak Sentosa Sinukaban, Bapak Kevin Barus, si i bas paksa enda dalam proses pemulihen kesehatan. Kerina endesken kami man bandu. Radu keras kemahenndu, Diaken Emeritus Nande Surininta Sitepu, bage pe Nande Piola Sitepu. Endesken kami kerina man Tuhan. Secara khusus pe endesken kami keluarga Bapak Monik Ginting, si i bas wari enda berangkat ku Medan, erkite-kiteken Karo kekelengen tengah-tengah jabu enggo leben ngadap ku Tuhan, i bas masa-masa kedukaanna, Tuhan si erdahin pegegehi keluarga si tadingken ras acara penguburen pe. Keleng atendu tetap si masu-masusa, banci erdalan alu mehuli. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe kerina anak-anak kami i bas masa studi, aminna pe ilakoken secara daring. Bereken Kam semangat nandangi ia, i bas mempersiapken diri menuju masa depan si ipersiapken Kam nandangi ia. Maka aminna pe ilakoken secara online, secara daring, kerina enda banci inikmatina alu mehuli, i bas masa-masa ujian pe. Tuhan si mereken semangat, Tuhan si mereken pemeteh nandangi anak-anak kami, seh banci pe ia ngikuti ujian enda ndatken hasil si mehuli pe. Keadaan bangsa ras negara kami bahkan doni enda, secara khusus i bas masa-masa COVID-19 enda pe, sampatindu kami guna mengendalikan diri kami, saling menjaga kesehatan sada ras si debanna. Bujur Bapa, enggo endesken kami persembahen kami aloken Kam. Ajarindu gerejandu i bas makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan pe. Tambahi gegeh kengasupen man kami, erbeluhna tetap kami ersembah man bandu. Dengkehken Kam kami, Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nasapken dosa kami, ras si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur, PA Morianta i bas wari enda enggo dung. Kami ngataken bujur man banta kerina, khususna kam pendeta kami, bage pe kerina Moria si enggo ikut partisipasi i bas wari enda. Man bandu Moria kami si i bas rumah, tetaplah kita semangat walaupun masih masa pandemi COVID-19. Tetap sijaga kesehatenta, pake masker, cuci tangan pake sabun, jaga jarak, jangan ikut berkerumun di keramaian supaya kita tetap sehat. Bujur.